masi Patriotic Day ne Patriotic Day ga mari lainana akoi video se semjabane akoigi athauba singbu ningsingjaba oina ima lebapu nungsibagi isai amada akoigi actress ani sina perform tawdene jagoi oina ado sigi video se maru oiba subscriber amana haibirakodagi semjabane soiba adagi phajadaba yarasu mayam ngakpio aduga like tawbiramo share tawbiramo subscribe tawbiramo ada jagoi se uchara age number tatori bani hoji mayam yang taminarase dori